te kha an vun kan halmi kha Thlantlang kong kha si. Thlantlang kir ṭhannak kong zeitin nan ruah ti kha si te. Uh, vei si uh, nan vun kan hal caah kan chim lo nain uh, tuzan hi Pu Thet zong nih rak kan ṭhutpi uh, line a vun ṭhat lo nak a sau i kan ṭhut khawh lo nak zong sau i Pu Thet le Chinchin te an vun ṭhu kho i kan i lawm ngai. Uh, Thlantlang kong cu Pu Thet nih chim selaw a ṭha deuh ngai nain asinain mah ka hin tampi uh, kan vun hmuh caah kan ruahnak pumpak cio kan ruahnak kha hei chim cio kha nan vun kan hal caah chim ko selaw Thlantlang kir ṭhannak kong kha. Uh, a hmasa bik ah zeitin dah kan ruah lai ti cu Thlantlang mipi vialte, Thlantlang peng mi vialte kanmah lila zong kha Thlantlang kan si, Thlantlang peng ummi kan si. Cu keimah chinchin cu uh, Thlantlang cu ka ngakchia te ka ṭhannak. Cun ka u le pathum zong Thlantlang ah inn ngeimi kan chung le vialte umnak si Thlantlang bantukin kan i ruah. 2012 ah Kawl ralkap he agreement kan sign. Wa cu puthet te keimah te hi kan kal i i 21 ah ana ting i Min Aung Hlaing ana a ting mi kar le 2000 kum hra chungah kan Chin ram chung kan Chin ram chung lom ka ti lo Burma ram chungah a ṭhangcho bikmi khua cu Thantlang si lai rak ti. A ruang cu ke development rate kan zoh tikah a USA le ram ṭha hin kanmah Chin miphun chungah Thantlang myone minung hi Thantlang minung hi a tam bik ramleng kan phan. Cun business ṭha ṭha a ngeimi tahchunhnak ah Dallas, Texas hrawng cun a dang vian Thantlang hin tampi um si tikah an business ṭha ṭha ngeimi si tikah Thantlang cu a ṭhangcho taktak. I Thantlang pi kha mei nih a vun kangh tikah kan khuaruahhar dih ko. Asinain Thantlang mipi nih kan Chin tuanbia dawh taktak nan ṭial. Ahohmanh ahohmanh nan vuivai lo. Raltu tei ding kan i zuam lai nan ti. Pastor pawl nih upa pawl nih kha ram kan hi bantuk harnak kan ton lio ah pakhat le pakhat a ngei deuh zong kan um lai, a ngei lo deuh zong kan um lai. Pakhat le pakhat hmiamhmia ṭa ṭa in e tu pu hmia ei ti u si ding ti u si an ti. Teinak ding tu ah phaisa tu an tho chin. Thantlang peng phaisa tho bik mi an si. Thantlang. Kha khat kan Chin tuanbia zeitluk in an vuivai lai timi ah vuivai lo a ṭhawng chin fek chin a dirmi kha Thantlang kan si. Mah nih khan kan Chin tuanbia ṭial Chin miphun hi zei bantuk minung dah kan si. Kan ṭawhlan zi say that fighting spirit kan fighting spirit khi zei bantuk minung dah kan si. Myochi say that zeitluk dah kan ṭhawn kan ram zeitluk kan dawt a har tikah zeitluk in dah kan in khawh kan miphun zeitluk dah sersiam a herh timi kan commitment vialte kan Chin miphun khi spirit kha ruahnak ṭhawng kan ngeimi ruahnak ṭha kan ngeimi kan lung a dong lo ning kan miphun kan dawt ning Thantlang mipi nih ahohmanh vuivai mi an um lo. Khuate an va phan i khuate ah cun khi Thantlang kir cu an duh tuk ta kan punu le kan pa an duh ko bu zong ah an vuivai lo. Ral kan tei rih lo cu ta an i sum tei an ril. Khakha atu nai hrawng ah a cheukhat kem cun ka thei lo kan pa le bia in Thantlang an kir cang lai ti bantuk biatak tein au an au an khuang ti bantuk a si tikah kha bantuk kha lung ah lung ah a caan si hrimhrim lo. Mah tluk Thantlang nih kum nga a luan ciami kum nga chungah tuanbia dawh kan ṭialmi kan Chin tuanbia dawh kan ṭialmi kha atu bantuk kan vuivainak nih kha a thah dih sual lai a lohter dih sual lai. Mah ca cun atu ral kan tei hlan chung kan do ti khawh ti lo. CDF Thantlang zong an um, CDF Hakha zong an um, CNA zong kan um, Chinland government zong kan um, Chinland Army zong kan um. Kan do cuahmah ko. Kan lung a dong lo cu. Hetchet tiah kan do cuahmah ko. Nunnak zong a lom cuahmah. Ahohmanh ramleng i Thantlang mipi zong phaisa an tho cuahmah. Cu lak i vuivai khi cu nu le pa bia si hrim lo. Kan teih kha vialte, tuanbia dawh kan rak ṭialmi vialte, kan kut i kan ṭialmi vialte kan ke in kan hrawh ṭhan bantuk si lai. Mah ca cun zeiti si zong ah kha cu chim ti hlah u selaw ruahnak kha cu aho poah chim phung rak si ko nain kan chim lai ah ṭha tein ruat ta u selaw timi kha pastor kan si lo nain Chin miphun cu Khrihfa kan si kan biaknak i example kan pek kan lung fiang bik tawn i Israel miphun pawl kha Egypt ram i an chuak cu an chuak tikah rili sen an hmai ah kham tikah Mah tluk Pathian nih an ca lam ṭha a on ko bu hna khan a cheukhat khan an vuivai. Faro sin tu ah kir ṭhan u sih. Faro kha va nawl u sih law Egypt ram ah hmunhma ṭha ṭha kan ngei ko lai an ti cu. Kha bantuk kha kan si lai atu cu. Mah lio kha rak kir ṭhan u sih law zeitik hmanh Israel miphun kha a luatmi miphun an si. I an lung a dong ma ti cun a dong an rei thei ma ti cu a thei. Asinain an i tim cangmi Pathian sinah thla an cam cangmi kha kan thi zong kan nun zong tiah an pah. Pathian nih umpi hna. Kannih zong atu tiang ah kan ral dohnak lianglong hi zo hmanh u law teinak kan hmuh cuahmah ko cu kan mipi atu bantukin mipi donation in revolution a tuah khomi hi vawlei cungah Israel le Chin lawng kan si. I tuanbia dawh taktak kan tial cuahmah, ramleng zong ah kan tial cuahmah, ramchung zong kan tial cuahmah. A bik in mah ahcun example ah kan idol ti kan nin ruahmi hna cu Thlantlang mipi, Thlantlang khuachung khuasami. I nanmah tu nih mah tluk aa dawhmi nan tial cangmi kha lungwa lungwa hrawh ṭhan ding kha i tim kan tim piak hlah u. Vuivai ti hlah u sih. A chim zong chim ti hlah u sih. Atu bantukin Israel mi pawl kha Egypt ram an rak ra i hi rili sen an tan lai ah Pharaoh sin an kir ṭhan hna Pharaoh cu a nuam tuk lai ta. Asinain Israel tuanbia kha kum thong hnih chung vawlei cung nih kan uar tukmi hna Israel tuanbia Bible ca zong kan rel i Chin miphun nih Israel kan uarmi hna cu kha bantuk i an lung a ruhnak te kha example ṭha an kan pek khawhmi kha si. Kha bantuk a pe kho ding dirhmun kan dir ko nain atu bantuk kan hrawh ṭhan ahcun lungwa lungwa kan tuanbia kha chia si lai. Camipuai kan phit lio ah kha bata pakhat kan phi, pahnih kan phi, pahnih pathum a tang. Mah ah khan kan lai thlan sual si pakhat kan sung ahcun sungh si ko. A dang ah kung thu kan rak hmuh cang zong ah. Mah ca cun camipuai chungah cun tei rial hau. Kan rethei zongah kan miku voi lo zongah acun atu bantuk ah hin ral a domi miphun kan si tikah aho paoh phaisa kan thawh tik zongah tei kan rial deuh a hau. Reverend Thawng Kam ah amin chim tha ko ti ka ruah i pastor vialte hi Chinland Club nan kan luhpi lai ti kan ti hna i an kan luhpi. Reverend Dr. Cung Lian Hup te pawl cun atu i Reverend Dr. Peter Da Kham te pawl Dr. Ngun Kham te pawl an lut dih an lut dih. Reverend Thong Kam cu thong khat le thaw theu lai kan ti thong nga rak thaw. Zeitin dah ka u ma tin si ka ti ka vun hal tikah a kan ngei ca thawh si tung lo. Te rial pe hau cu in pe hau cu ti thong nga bak kan pe ko Reverend M Thong Kam. Kha bantuk kha pastor a ruat thiam mi nih cun tei an rial ning mu ki an lak kha pastor lak kha cu kan theih an sining kan theih kha bantuk lungput kha kan Bible ca chung i atu i tuanbia dawh a rak ṭialmi hna an lungput cu si ko. I atu kan Chin tuanbia tuanbia dawh taktak kan ṭial te hnga ding hmailei kum zakhat ah kan Chin miphun nih tuanbia ṭha an rak ṭial te ding kan Chin miphun kan i uanthlarnak ding cu atu bantuk i Thantlang a kan khanghpiak dih zongah kan zeihmanh poi loin hetchet tiah kan rethei ku kan doh ngammi kan do chimmi tei kan rial chimmi si ma te kha keimah ka ruahnak si ma kha kan zapi te ruahnak zong si seh ti kha ka duh e ka lawm e a dang question um ahcun siseh law question ma lawng ka si rua ka ti a dang pe chap awk ka ngei.